Un jour, au cœur d'une vaste savane, un lion majestueux se tenait au bord d'un point d'eau. Son reflet dans l'eau semblait aussi puissant que lui, et pourtant, il soupirait, l'air pensif. C'est alors qu'un corbeau, noir comme la nuit, se posa sur une branche au-dessus de lui et croassa doucement pour attirer son attention. Grand roi de la savane, pourquoi ces soupirs? Avec ta force et ton règne, tu sembles avoir tout ce qu'un être pourrait désirer. Le lion leva les yeux vers l'oiseau, intrigué par son audace. Petit corbeau, tu vois ma force, ma puissance, mais tu ne vois pas mon fardeau. Chaque jour, je dois défendre mon territoire. Chaque jour, je dois chasser pour survivre. Le poids de ma couronne est lourd. Et toi, qui es si petit et fragile, que sais-tu de ma vie? Le corbeau incline la tête, amusé. Moi, petit et fragile? Peut-être, mais laisse-moi te dire une chose, lion. Là où tu imposes ta force, moi, je vole au-dessus des conflits. Là où tu combats pour ton territoire, moi, je fais du ciel mon royaume. Le lion fronça les sourcils, intrigué mais sceptique. Et que gagnes-tu à voler ainsi, corbeau? Ta liberté est-elle vraiment une victoire ou un simple moyen d'échapper à la réalité? Le corbeau fit quelques battements d'ailes, s'approchant un peu plus du lion. Ce que je gagne, lion, c'est la légèreté. Toi, tu te préoccupes du regard des autres, de maintenir ta place au sommet. Moi, je n'ai pas besoin de trône. Chaque branche, chaque arbre me suffit. Mais dis-moi, toi qui rêves peut-être de légèreté, serais-tu prêt à lâcher ton fardeau? Le lion resta silencieux, son regard fixé sur son reflet dans l'eau. Après un moment, il répondit d'une voix basse. « Peut-être que tu as raison. Peut-être que je me suis trop attaché à ce trône, à cette image de force que je dois maintenir. Mais si je laissais tout tomber, que resterait-il de moi ?» Le corbeau croassa doucement, presque comme un rire. Il resterait toi, lion, pas le roi, pas le prédateur, juste toi. La force n'est pas toujours dans ce que l'on possède ou dans ce que l'on défend, mais dans ce que l'on est prêt à abandonner pour trouver la paix. Le lion observa l'oiseau, puis le ciel immense au-dessus de lui. Pour la première fois, il sentit le poids de ses responsabilités s'alléger, ne serait-ce qu'un instant. Il inspira profondément, un soupçon de sérénité dans ses yeux. Le corbeau, satisfait, s'envola en croassant. Réfléchis-y, roi de la savane. La vraie liberté commence quand on cesse de porter ce qui nous écrase. Et alors que l'oiseau disparaissait à l'horizon, le lion resta là, pensif, méditant sur cette étrange leçon. Le lion, maintenant seul, se mit à marcher lentement le long du point d'eau. Les rayons du soleil couchant teintaient la savane d'or et d'orange, et il se mit à observer les herbes qui dansaient doucement au gré du vent. Chaque brin semblait lui murmurer une vérité oubliée depuis longtemps. La beauté de la vie résidait non seulement dans la force, mais aussi dans la simplicité et la légèreté d'être.